Game 1 start. Gwapo ning line up po. Nice pass. Wala gitsa. Binalik kay Lagat. Bang! Wah, nag-warm up pa na, nag-warm up. Nag-warm up pa na. Nag-warm up pa to. Wala. Merto. Nice. Wala, nailugan. Foul. Sa. Why sabod? Baisones. Ginubatin. Nice pass. Wala, napalakan. Pass break. Bang. Easy basket. Steal by Merto. Merto dribble the ball. Oh, Luka. Paisones 4-3. Wala. Paisones again. Nasakpan, last stats. Lagat. Nice pass. Guwapo. Bang. Wala, sayang ang pasa. Nice pass. Rebound dari Zoren. Paisones 4-3. Bang, wala. Pass break. Merto. Hey. Good way decision. Good. Merto. Oh. Gabo nga pasaw. Grabe. Sayang pa. Wow. Wah. Grabe. Simple naman kayo. Zoren. Oy, nawala ang dua. Nawala. Foul. Paisones. Drop. Nice pass. Wala. Pass break. Oh, galing. Nice pass.
To Merto. Gwapo mga pasaw. Ah, wow. Wow, yung teamwork ko. Gwapo lang pa sa pasaw. Kini, nangurat na. Wala. Ay, sayang bounce pass, sayang. Sayang bounce pass, wa ka bantay. Lagat. Double the ball. Wa pa nasipyat si Lagat, wa pa nasipyat. To Zoren. Zoren, spin move fake. 4-3, bang. Wala. Rebound by Lagat, guwang kay mo rebound. Merto, awan kayo. Nice pass to Zoren. Grabe. Gwapo kasi sila magpasa-pasa. Oh. Wow, nice. Kinaliwa. Wala. Steal, wala. Steal again. Wag yapon. Kini, bang. Bali. Dali ra kay nabali kay gwapo kay teamwork. Gitinuod mura magdali. Nice defense, good. Nice D. Nice cut, bang. Gwapo nga pasa. Lagat again. Ah, nasakpan. Pass break. Paisones versus Merto, 1-on-1. Bang, wala-walahan. Balos. Up. Ang galing. Ah. Uy, gilabay. Ah, kaunti gapon no. Gwapo kayong dula, gabi ka gwapong dula. Nice pass. Ah, kinaliwa, wala. Ay, way ni dagan. Walay ni cut. Pass break again. 2-on-1, alley-oop, bang. Paisones. Uy, nasakpan. Grabe ka marama si Lagat. 2-on-1. Merto. Jump shot. Signature move. Bang. Signature shot. Uy. Pal. Guwapo ta. Gibalik-balik. Wala. Zoren, relax ra kayo. In out. Lagat. Way dua-dua. Wala. Pass break. Dakpanasan ni Lagat. Merto. Dribble the ball. Oh, nawala. Bigig. Nice pass. Save by Merto. Ah, easy basket. Pass break. Paisones. Set og bula. Way ni cut, bang! Sayon na kayo. Steal!
Paisones. 2 on 1. Oh, kinaliwa. Rebound by Merto. Pass break. Balos. Pass break. Nice pass. Bang! Gipasabay pa na. Grabe. Paisones for 3. Wala. Lagat. Rebound. Pass break again. Merto. Bang! Oh, grabe gana, grabe ka kondisyon ay mura mag airplane. Steal by Merto. Grabe ka marunong pasa. Ayaw sayangin ang steal. Oh, hustle play by Merto. Atik-atik na rin ito palangan-langan, no? Paisones. Nice pass. Alley-oop. Bang. Nice pass. Lagat. Nasakpan ang pasa. Pass break. Oh, kagwapo. Sayang. Bang, pelakan. Paisones, wala gapon. Grabe si Lagat, wala miyambak. Sayang, sayang. For 3. Bang, wala. Pass break. Zoren. Salo. Nasalo. Gipasa sa kontra. Okay ra. Kay amigo ra. Gipasa sa amigo day. Oy! Bang! Counted. Gikatawan, gipasa ng kontra. Lagat. Up. Itza. Foul. Bang. Why sabot? Ah, wala. Paisones for 3. Wala. Merto for 3. Bang, wala. Rebound, symbol. Gikawat na sad. Pagkagwapo nga depensa. Good. Paisones, dribble ball. Dibalik. Wala ni tira, hawan kayo. Ayak pa ni tira, wala iya pa. For 3. Wala. Lagat. Merto. Coast to coast. Jump shot, fade away. Wala. Good. Gilog. Bang. Nice steal. Steal by Zoren.
Zoren. Ah, sayang, wala. Oy, nag-ilog. Bigig. Ah! Bigig, wow. Grabe ka kusog mangambak ning duwa, oh. Jambol, jambol. Kini. Gi. Zoren. Uy. Uy, gibalik-balik. Wow, sayang. Ah, beautiful. Wala lang. Nice. Oh, nice defense. Deflect na deflect. Uy! Still by Merto. Pass break. Bang! Wah! Pagkagwapo. Gibadihan pa. Still by Merto. Merto. Merto again. Paisones. Up. Dakpan ni Zoren. Still. Pass break. Last ball. Bang. Ah! Merto for the win. Bang! For the win.